Ganito ah. Paano daw dance mo? Parang ano ah. Doon na, atras na doon. Parang nasusian lang ah. Step back. Ngayon oh. Go backward, anak. Oh, gayahin mo daw si ate. Tuot yan eh. Oh, ha? Oh. Ah, naninigas. Ikaw naman, tumigil ka sa ganyan mo. Oh, ayan na siya. Tadade, tadade. Ayan na po siya. Nag-upisa na po siya. Oh, oh, oh. Oh, may anino oh. Ayan na, tingin kayo doon oh. Oh. Ano yung anino? Ano ba yan? Shadow? Natatakot ka? Ayan yung shadow ni Margo. Dance ka Margo, gagalaw yan. Oh, diba? Shadow. Masaan? Ayan o, yung black na yan, shadow tawag dyan. Ikaw rin may shadow ka din. Ayan o. Ayan o, sa may pader o. O, ikaw yun o. O, ayan o, shadow. Rabbit, Margo. Ayan na, lalapit na. Ayan.